Жокускайга ыттары коскалары экзотической кыллары итини бередектеген онна кахайтыры питнестерин үрдети туган сокон кытатыр. Бүгін сокон барылын правительство муниар көрдүлер, соконға ларытылары киллари төрөтінен томторуга хоқ көңіл көчі хеджар кахайына ғыттар жоңға сабат үйлер әлбәбіті болар. Бу көстер хартына көрерге олыз жылан, 2018 жыл олыны хүрбәтті күнігер, әйгай оға үт саба түйен кірачан сырдықтыны бұсты бұта. Хомайо ғыхин бұ түбәлті соғатақ бол бадақ. Байылғы 2018 жылға кейін көрекка үкка тұттар бұд жонтын 2615 сайы бұлыңя кейді. Итегер 2017 жәлік үттартын әшей бет, оттын 2017 кейіға қағайынақ үттар саба түспеттер. Маныға бүгін правительство мұнығар қорат жағалдада көтіқпет, ұттары, қосқылары, экзотической күллары езеге әппетінеге үдетер туынан соқуңға саңа олары елары ұрттылар. Өскөтін ұру декоративіне ұттары томторуға соғы ұттын бароды ұттары алты үйдір ұттан томторуқтағы елді сылджыр көңілінер болығана білеген оллаппы кітатты. Сөтекеде агрессивіне бородылағы ұттары үддәк ұлған бородылар ең бар болалар. Оны чөттен тұрымы бейге үсі үйдір ұттан номордынеге кәтәлдерін күрдіккіна келдер бепет оны декоративіне бородылағы ұттары боланы 35 сантиметр арқастырға дұл 35 сантиметрден үрдік болақтарына номордыне кәтекті ақты дәнеті келдер бепет ол правительства көрілі біт хокуан барылығар ол ұжы өттен бұттар бар. Маны тағынан бәдде сылжыр ұттары қарайы онны жек қылын езеге әппетінеге үрдетей тұғынан олары елар бігергеннелер. Маны күнне Савинова Сергер өйір. Кене Айка ден хаски бароодалаг атын үйүс сылын итер. Айка сылын айы выставкаларга кыттар. Быйыл сайын издовой спорт күрөхтө итер 2 местага тексибит. Ол да боллар хайката улусага мелжи томторукта элчи сылжар. Аспирди таах кие жоктах таажа трава эми богото баргалдар же аны утарбыт себетиндерден көмүскүр намордик аны уттары жындырдын көмүскүр агыштыр муну келен эмириектер эми баралдар постоянно аны хороктор хаблаветтер аны также ыты ыттан көмүскүр була. Жоңго Сергега бөдөң садаң борода ыттар ордук кутталаактар. Ого улуханда ки үксүгер кайын көмүскөнмөт. Бравол бүтүнөн намор тах жек тахты бола. Кулабы кыраголор кин келен түяктар. Ха ме хеп булла. Минде кулабы тах намор жеге хугыт астаган мен кадер этим таддар эм бир. Батыгындар хаҗер боллагына намор ник тах булукта. Тен ханы бүлле. Тарих тах булла. Тәхда булаган хен малыл шты оголор тирен кайын хеп булла. Ол хен ондук тах жара ха ме хеп тен. Үті Косканы есеге күйірділі бі сокон, бұ күйін олыққа керері бұланданар. Ити әрін жек ұлларғыр сымнағастық сығынныған, имәриен томаруян, таптан иттаққа кене әрәлләғ доғар болар. Екатерина Неустроева, Иван Семенов, Саха телевидениенді Джакускай.